Anŭn ƀai, anŭn ƀai. Anŭn anai, kơ kâo anai. Anŭn anai, wăl mis. Anŭn anai. Anai, ƀăn ta liên tục, liên tục kơ ta. Rai ngui soh đơi anai. Kơ wa krơ̆ nao mơ̆n ñu rai ngui anai. Ih, mĭ lah kơ ih, apa, mĭ lah anai. Ih, mĭ lah, mĭ Gen. Mĭ Gen, anai mĭ Gen. Mĭ Gen yơh treng lah, rai glŭm djru. Rai nao pŭ rơ̆k lah. Ñu mă ñu kiăng quay brơi video, kiăng ƀuh. Pơ̆n pĕ ñu ča, dah ñu ƀu ča, kâo ƀu thâo yơh. Ñu lơpă lĕ, nao rĕp ñu kah ƀai lĕ. Dah ñu ƀu ră run. Nao run ƀu lĕ, run ƀu thâo. Anai dơi, anai yin. Sĭ sun pik kơ wơ̆t lĕ. Dua ini nè, nè. Dah kai lĕ. Ñu hiư̆m ñu anai, ñu kar lĕ. Ñu tơkeng giŏng ngă hlâo anŭn hă? Anŭn anai. Hă? Hă. Ñu keng kar yang lĕ ƀu yua yang anŭn anai. Ơ lah. Anai, ană yă ñu anai. Ih lĕ sat lĕ anai. Ih lĕ sat lĕ anai. Ơ, brơi ƀă sat tơi ih lĕ. Sat tơi ñu yơh hăn. Čô ñu. Anŭn. Ñu tơhơtăr hă. Sat năm anai nă.